Үтүө киэһэнэн, үтүө күнүнэн, үтүө түүнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, Олоҥхо дойдутун олохтоохторо. Дьэ, ол курдук оттон сүдэ эписэлэ бааты саҕалаатым. Ол курдук манна мин икки доҕотторбун ыҥырдым. Ол курдук Ариан Ермолаев уонна Максимилиан Захаров. Чэ, тоосунан бүгүн киэһэ устата кэпсиибит баран истэҕин аайы бу дьоннор тугунан дьарыктаналларын күндү көрөөччүлэр, истээччилэр бэйэҕит өйдүөххүт диэн этэрэ санаалаахпын. Устунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит култуура тула. Култуура, искусство, урукку кэмнэр, билиҥҥи кэмнэр, ону, ону хаттах биһиги өйбүтүгэр сааһылыахтаахпытый, араарыахтаахпытый. Аны биирэ дьохунун наада күндү көрөөччүлэр, биһиги нуучча тылыттан саха тылыгар төттөрү-таары көһүөхпүт. Тоотөргүн хорох терминологияларга киирэр эбит буоллаххына, манна нуучча тыла суох хатаан табыллыбаппыт. Иннинэн былааны үһүөн олох уу нууччалыы да хаҥар олоро булахпытын олох куттанамаарын. Тоотөргө биһи бу үһүө буолан кэпсэтэрбитигэр Хороҕор хаха уус-уран хаха тылынан хаҕалаан бараммыт бүтэһигэр олох нуучча тылынан кэпсэтэн киирэн барааччыбыт. Эсэгэ туох этэ сленг да тылларынан кэпсэтэн киирэн барааччыбыт. Бытта оннук бытта. Этэргэ дылы хаан эрэтэн турардаахпын эһэ бу Ария Ариановичка эриэбин уонна этэбин. Биһи хатара нууччалыы кэпсэтэн хаҕалыыбыт, онтон булана олоҥхо өйүн туһунан кэпсэтэн бардым эрэ Ария Арианович бастаан хата ыарырҕатар хахалыы хаҥарарыгар һэ. Онтон булана Аҕайах мүнүүтэнэн уу хахалы хаҥаран киирэн барар. Көрбүтүм дии, раз сразу, да? Олох уу хахалы хаҥаран киирэн баран, ону сороо уйам бу хаттан маннык тыллары билэрий тоҕо тергин Ария Арианович кырдьык бу саха олоҥхотун олох иһиттэн үөрэтэ сылдьар киһи буолар. Дьэ хаалыхай Ария Арианович эйиэхэ тыл. Онто ити сүрүн ыйытыктарын эн хайаатын? Уопсай тылынан билиэтээтин. Онно туран былаана биһи биир көрүүбүтүгэр биһиги култуурабыт таһыма ону биһиги ол сиэр майгы өттүнэн көрбөккө Кини ис өйдөбүлүн, ис хоһоонун, туругун, туохтан турарын, туохтан турарын уонна тоҕо маннык элбэх ситимнэртэн кини үөскээн тардыстан таххыбытын ону толкуйдуур буоллахха, билиҥҥи олох кэрдииһигэр саҥа саҕахтар үөскүүллэр. Дьэрэ. Хаҥа ойоҕо өттүн олорор булахпыт дии. Биһи улааны үйэни улаан киһи курдук көрөр булахпын 23 саастаах ыччат. Да. Оннук да курдук көрүөххэ сөп буолар. Бүгүҥҥү кэпсэтиигэ Билигин сүбэ үһүс сыл буоллаҕына хаҥа үйэҕэ, оҕото хүббэ үс саастаах ыччат. Эдэр үүнэн эрэр бу үйэ сааһыгар холоотоххуна. Киһи сааһыгар ууран биэрдэххэ. Киһи сааһыгар уурдахха оннук буолан таххар. Ити холобура билиҥҥи кэрдиистэринэн бардахха олоҕун тэтимэ атын суолларынан иистэринэн айанныан син курдук буолан эрэр. Ол буоллаҕына түмүгэр маннык өйдөөн көрдөхпүтүнэ билигин дьон холобура эйгэ бу республикабытыгар мин санаатахпына чыпчаалыгар сылдьар курдук. Дьэрэ. Ол гынан баран ону буолбатах. Холобура, ити отутус сылларга сүрүн культурнай матрицаны онно үөскэтэҕин. Ол иннинэ элбэх көлүөнэлэринэн ити бэлэмнэнии үлэ ол түмүгэр ити таххан кэлбитэ. Эмиэ Ксенофонтовы уонна атын даҕаны ити эйгэҕэ үлэлээбит чуолаан Платон Алексеевич Итиннэ элбэх өҥөлөөхтөр. Ол быһыытыгар таһаатыгар таһаардахха, кэлин искусство киэҥ сайдыытыгар улахан өҥөнү оҥорбут. Тыл үөскээһинин түмүгэр. Ону буоллаҕына биһиги то маннык нарративное поле диэн ааттыахпытын наада. Өйдөбүллэр үөскээтэхтэрэ дии. Ол түмүгэр буоллаҕына искусствоҕа уонна атын эйгэлэргэ радио, кэлин телевидение үөскээһинигэр ити улахан сабыдыалы уурда. Үөрэҕирээһиҥҥэ ону таһынан буоллаҕына бу общество уопсайын сайдыытыгар то ол иннинэ саха омук обществоны өйдүөх манна өйдөөн кэлиэххэ саха кэскилэ обществоны ол иһигэр ылан көрдөххө национальный состава дьаха киэҥ эбит. Барыта сахалар эрэ буолбатах. Интернационал. Интернациональный. Бары буоллаҕына бу саха культуратын тэнитэргэ уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга үлэлээбит. этилэр. Холоро ылан эрэ көрөр булаххана бу отутус сыллардаахха Александр Сергеевич Пушкин юбилейа буолаары турар. Чолого оттон бу саламтаҕа холоро Иосиф Виссарионович Сталин улахан хорудах турар дии. Туох бар бу союзнай художестволарга Россия бар туох бар биһиги национальнай республикаларбитигэр Пушкин айымньыларын сахалыы тылбаастыха ини. Онон основном Пушкин диэн кимий бу? Нуучча тылын аныгы тылын аҕата. Аны ол ана хайаабыттар биир аатын умнан бистим гынан баран сүбэһи сүйэ саҕаланытыгар эмиэ эдэр хэбиэскэ былаас саҕана биир Америка холбоһуктаах штаттарыттан биир улахан өйдөөх учуонай киһи кэлбит. Кини ол ана этэргэ дылы литератор игин Шекспири игин баралы Байроннаан бараларын билэр. Шарит. Олох аха ол үйэ сылдьар киһи. Она ыйыппыттар. Александр Сергеевич Пушкин үлэһит диэбиттэр. Ону хатана эппиэттээбэтэх үһү. Ол кимий диэбит. Американец. Америка Америка Холботар штаттар учуонай киһи. Эп ону олааны хайыллар. Баһараллар эппиттэр. Шекспиртен онно тура Байронантан тура нуучча маннык биһиги аныгы нуучча тылын нуучча тылын үөрэппит киһи. Хоһоонньу поэт диэн эттэхтэрэ. Ол истэн сигнал кэлбит үөһэ. Оказывается, бу нуучча тыла халкы хайдарына пускумутуна такыппытын наада бит. Нигана була улахан государственная программа. Куораттага буртага памятнига туруктаах, хайааны бөлүөннэн тиражтаах кинигэлere айымньылара бэчээтиниэхтээхтэр. Ону эссе 19 үйэ киирэн көрөр буолаххана, хэпте. Бу пускун олорор сааһыгар кэмигэр, ыраахтааҕы кэмигэр дии. Балтараа тыһынчанан дигин эрэ тахаахтыыр эбит. Тираж, тираж, тираж 1500. Онтон булаана хаһыат хэпте сурутааччыта иһэ хайыннаҕына 600 киһилээх эбит. Тоҕо? Үөрэхтээх аҕайах. Үөрэхтээҕин булаана бу этэргэ дылы баай дьоннор, аны булаҕана ыраахтааҕы хааны сүүрэ сылдьар дьонноро буолан таххаллар. Избранные. Аны онтукаларбыта эссе аҥара буоллаҕына атын тылынан эссе кэпсэтэ дьоннор буолуохтар. Эссе холобура ыраахтааҕы дьиэ кэргэнэ Романовтарын немецтер, французтар там англичаннар. Нууччалар да буолбатахтар. Да, да, да. Икки буолбатахтар. Ол буоллаҕына бу нуучча тылын сайыннарар наадатыттан онно ол онтон тирэҕирэн атын омуктар, норуоттар, нациялар тыллара сайдарын наадатыттан бутта дии кинилэр хайаабыттар тылбааска хорудах биэрбиттэр. Ону ол Былатын Ойуунскайдаах уонна кини аттыгар баар суруйааччылар, онон студеннар бааллар эбит. Эчи улахан сурудаҕа толорбуттар. Уонна чиэстээхтик толорбуттар. Ол иһин саха тыла биһиэнэ билигин бу аныгы саха тыла хайдан олорор. Мин ол тылбаастарын сорохторун аахпытым. Олус улахан таһымнаах уус уран айымньы лаах тылынан суруллубут. Хороҕор киһи бэккиһэн диһин гынан баран сахалыытыгар хайда эрэ Ордук курдук. Ордук курдук иһиллэр. Тойтогин булан былытыынан булан онно олоҥхо тугун киллэрбит. Эпти холобура кини булан Дьон Дьаҕалы Гаврил Макаров кытта үлэлэһэригэр эдэр уолу кытта дии. Кини эппит бу Евгения Онегины тылбаастыыргар эн хайаан да бу нуучча олоҥхотун курдук көр диэбит. Улуу нуучча омук олоҥхото. Оны улаана эн олоҥхо тылын өһүн тылбааскар ол вольный перевод диэн буолар буолла. Көҥүл тылбаас. Көҥүл тылбаас эп. Ол оҥорон таарага буолана бу нуучча олоҥхотун эн сахатытыахтааххын диэн. Уонна саха олоҥхо тылын туттуохтааххын. Ол иһин эйэ ханаһа чугастык киирбит буолаата. Оннук. Тотигин тылбааһыгар айымньы уларыйан тиийдээди. Тылбаастаммытын кэнниттэн сахатытыйан хаалар. Ол оннугар булан биһиэхэ ача культурный код диэн ону үөскүүр. Биһиги олаҕана бу сыала Хэбискэ хойус территориятыгар улуу нуучча култууратын иһигэр бар дьоммут диэн. Пушкин бэйэтин мен оннук хайыр буотахта. Ити холобура остуоруйаларыгар иҥин араас оннук остуоруйалары хайаан ити тысяча и одна ночь остуоруйалартан нууччалартан иҥин хайын. Бэйэтэ оннук гына дьэркей буллар. Оннук билэн. Оны туомуттар да олоххо холобура Биһэннэри мен Буратиновын далан көрүөххэ. Итальянскай туох була Пиноккио була Италия. Оны автордары кытта биллэр. Сөп. Иннинэн булаана туох бырыты эрдэ оҥоһуллар, токкуйданар уонна онноҕор бу халайан орор былаас художество эдэргэ ыла улахан программаларынан барыта хамсыыр курдук өйдүөххэ сөп буолла дии. Онтон тэрийэргэ ону тэрийэргэ көх ирдэниллэр буолла дии. Биир киһи санаатын оҥоһуллубат. Элбэх маннык туох бөлөҕүнэн ол оннук өйдөбүллэри сүрдэ. сүрдэҥҥин туох эрэ маннык ис хоһоонноох өйдөбүлгэ кубулуттаххына дьэ биирдэ проект буолар. Ону холобура билигин 10 сыл устата туох буоларый? Үйэ чиэппэрэ биһи туох ситиһиилээх түмүктээх таххабытый. Ол буоллаҕына культура өттүнэн ылан көрөр буоллаххына культура диэн тон барыта буоллаҕа Биһи оҥорон таһаарарбыт, тугу толкуйдуурбут, наука эти культура биир биир ситимнээх туга буоллаҕа Ол онно холобура онтон биһиги тирэнэр буоллахпытына биһиги ол сүрүн өйдөбүллэрбитин маннык ис туругар киирэммит ол ис хоһоонун өйдүүрбүт суолталаах. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги улаана этэргэ дылы маннык ыарахан оҕус туохтарга кэпсэтиэхпин сөп инньэ гынан улаана кыратык ардьыан ылыахайын диэхэ. Бүгүн манна улаана осуна икки көлүөнэ кэлэн олорор диэхайын. Биһиги улаана Максимилианнын Сен 10 сыл болуспут диэхайын улаабыта. Нам биһиги төдүнаа дьоннорбут. Төдүнага чугаһаппыт, ону төдүнаа дьоннорбут. Чуть-чуть, чуть-чуть есть. Инньэ кыратык хайы түһэ таарыйа бэбит көлүөнэбитинэн кыратык күрэхтэһэн ылыахайын. Дьэ, Ариан Арианович, эн көлүөнэн тугунан үчүгэйий, бастан туран, иккиһинэн тугунан онно мөттөх туохтара, хаачыстыбалара баалларый? Барытын уопсайынан ылан көрүөххэ. Маны ким да өһүргэммэт хэптик дии көрөөччүлэр күндү тоохта. Тотегин көлүөнэ көлүөнэ диэн биһи тустуһунаннарбыт. Биһиги этэгэ эт саастыы дьон буолбатахпыт. Историяҕа этэллэр 5 сыл аҕа, 5 сыл балыс буолуохтааххын. Оччоҕуна эн биир этэгэ историческай туох олороҕун. Ата көлүөнэ диэн ол ону ааттыыллар. Мин көлүөнэм сэрии оҕолорун оҕолоро буоллубут сааспытынан. Ол аата буоллаҕына сэрии хаҕана аҕыйах оҕо төрөөбүтэ. Ол оҕолор буоллаҕына гражданскай сэрии оҕолоро. Барыта сэриигэ Барыта аха инньэ гынан буоллаҕына ити статистикалаах бэйэтэ. Мин холобура оҕо иһиллэн оскуола өйдүүбүн биһи мин класспар те нэһиилэ гыннар уһэтте оҕо этибит. Нэһиилэ ол сылга буолла биһитини икки класска араарбыттар. Онтон мен үрдүкү ити 4-5 сыл аҕа класстар өйдүүбүн уонна ити алын класстар өйдүүбүн. 5 где-то балыс оҕолору. Олор буоллаҕына А, Б, В, Г, Д арахсаллар этэ. Ону мин урут хайда эрэ маннык төбөр кыайан сааһылаабат этим. Кэлин ону өйдөөбүтүм. Ол түмүгэр буоллаҕына мин санаатахпына туох мин көлүөнэбэр судаарыстыбан туох баар туох кыаҕын туга барыта эппиккэ дылы стандартынан бара турда ини. Детсадтарын, укомплектование туда-сюда. И ты приходишь, а группа у тебя маленькая, значит, ты больше кушаешь, больше внимания получаешь, да? От воспитателей, от школы, от пионер-лагерей там, уже там в лагере там уже не 30 человек там в зале, да, там 10 человек. Уже совсем другое отношение. Вот. Дьиэ кэргэҥҥэ биир икки оҕо бар. Биир икки оҕо бар этэ. Да. Да. Оннук вот наше время, я помню, вот ага, были семьи там по 10 детей. В том числе вот были мои ровесники, допустим, где-то. А в целом вот мои родители уже, мин төрөппүттэрим, иккилии үстүү оҕолоохтор. Максимум үс, хаамый максимум биэс оҕо буолуо. Вот. Оннук буолар этэ. Ону билигин холобура мин көрдөхпүнэ, холобура мин көлүөнэм, соответственно, ити тоҕуона сыллар кэрдиистэригэр эмиэ аҕыйах оҕо төрөөбүт. Онтон ону бара турар. Ол хаһан ити туох сабыллара это время, это столетие должно пройти. Вот. Ону ити биир өттүнэн эмиэ үчүгэйдээх курдук, иккис өттүнэн быллаана көлүөнэн ахсаанынан тардыбатах быллаана. Ол иһин, ол иһин эйэ көлүөнэ атаак булан тахарды. Атаан билбэппин гынан баран все самое лучшее получили. Но количество числа имеют значение. Оннук. Мин соһуйарым диэн бар бутта. Мийтен аҕа көлүөнэлэр. Уоннан сыл аҕа көлүөнэлэр дии. Үөрэхтэн наһаа үчүгэй үөрэммиттэр буолалах. Кинилэр ола дьиҥнээх учууталлар, уһуйааччылар, педагогтар үөрэппиттэр. Эдэгэл холобура суруйалларыгар өйтөн суруйууга диэҥҥэ. Вот ылаҕын мин эдьиийбиэр өйтөн суруйары тугура диэн вот. Билиҥҥи дьэ суруйааччыбын байыппын дэнэр билиҥҥи аныгы кэми кэпсиибит дэнэр дьоннордооҕор ордуктук суруйбут буолар. Ону мин ааҕар буоллаҕым бу тугуй диэн. Ону хуруйааччы буолуоххун эбэбит диибин. Эр, ону этэр, о, биһи кылааһына маннык Все так писали, типа. Все так писали, да. Но я признаюсь, что холобура билигин ол кэмнэри төҥнөрбөккүн хайдахтаҕына. Сыһыан да уларыйда уонна хаһайыстыбан туруга даҕаны атыннык барда. Ол гынан баран урукку Ити Сэбиэскэй былаас саҕанааҕы үөскээбит опыт аан маҥнайгы, аан дойду үрдүнэн да эн сословнай туга сибээһэ сибээскиттэн тутулуга суох. Эн туох эниэхэ аартыктар арыллаллар этэ. Билиҥҥи холобура тыа хотуур оннук ыарахан дии саныыбын. Хантан эрэ олох ыраахтан кэлэн манна Конкуренция улахан буолар. Да. Манна үөрэх ылар иин диэн. Онин билигин Оччону дьэ үс түт тылынан бэйэн көлүөнэн туһунан аамай үчүгэй хаачыстыбалары этэммис. Аамай үчүгэй хаачыстыбалара диэн Үөрэх ылыммыттар ол үчүгэй ылыммыттар диэн буолар да чө. Оннук буолар уонна мин кырардахпына туохтарым төрөппүттэрим үлэлии бараллар буолла. Бары үлэлии бараллар этэ. Кырдьаҕастыын туох. Миин быллаана дьиэбэр хатаан баран бараллар этэ, телевизор холбоон баран. Вот, теленяне диэн үскээбит. Ол инэ радионяне бар этэ. помню. Ону мен эти туох бар советское телевидение передачаларын барытын өйдүүбүн. Күн бүгүнүгэр дылы. Сельское хозяйство, например. Проблемы сельского хозяйства я лучше знал, чем мои родители. Соҕотор этим, аны маны. Аны ким очевидное, невероятное. Ну, барам часалбыттан ыйытар булан синхрофазотрон дине билям А, неудобное положение некоторых. В мире животных. В мире животных. Альманах вокруг света. Альманах вокруг света. Ол мин ити били улаатар төрүөхпүттэн уон хаспар дылы итинник теленяниннын Очоно эйигин буллаҕына иитэн таһаарбыт бу кинигэ уһуйааччыларын, педагогтарын уонна сэбиэскэй телевидение. Оннук буолан таххар. Дьэ, Максимилиан, били үчүгэйдик тустарга кэпсэтэ олоробут, э? Эн бэйэҥ көлүөнэн дьэрэ хатта көмүскүү күнү. Үчүгэй үттүн кэпсиир. Ол кайттан аны билигин Эбэһэнэстэх пайда. Бу бу кэнниттэн булан аны тохтор хайын. Эн куттаныма биһиги. Орыс стадион эбэһэнэстэх пайда. Мен кырдык комлөһүм Нас двое. Нас двое. Наша, я наконец разобрался, что такое миллионалы, зумеры и так далее и тому подобное. Потом современный тох, это то иногда диктует это понятие потому что ну, надо как бы для самообразования. Биола тох, аҕон аҕон мин бэйэм аҕон бес сыллаах төрүөхпүн тоже буллаҕа дии. Ону ола миигин холобура мин бэйэм саха тугар эбээбэр эбээм миигин хайаабыт воспитывал полностью эбээм. Саха тылынан бастакы класска киирэрбэр Г класска киирбитим ну чем туох эрэ клаһа диэн иккис оскуолаҕа. Ну аллаҕына А класстан учутал Осун эн кураккын? Бэйэм кураппын. Ача мин деревнябын диэхэ. Ага, мин кураппын. Я городской. Да, да, да. Ну, аллаҕына бастакы учутал. Кини куорат мин тыабын. Да, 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 да. Ну, у нас двое. Ну, у нас двое. Да, да, да. Ну, бастакы учителом Лидия Константиновна прямо анны гыныран албыт. Төтөргө сахалыы чөйдө хаҥарар диэн. Саха кылааһа буоллаҕа дии. Ону ола ийэлэр мин одноклассниктарбын оҕолорун чөйдө хаҥарар буолуннар диэн онно киллэрдэхтэрэ диэх. Вот я уже говорю үһү. Я бабушка, потому что у меня так. А говорю по-русски хорошо, потому что я вырос на улице, я же городской. Вот, Кораппун у них. Коротто. А так, биһи элбэхпит быһылах. Тойтергин Вас много. Тойтергин Максим диэн ааттаах мин мин хаастыы ки ныркэлбэ. Мин лично үс Захаров Максимы билэбин. Холобура. Мин түт Иван Иван Тараһовы билэбин. Элбэхпит быһылах биһик все-таки. Онин элбэх баа конкуренция хаяммыт вот Ариан Ранич туох диир теленяне диир. Мин эмиэ теленянялаах этим. Это это телеканал без рекламы можно, да? Это уже не реклама, телеканал СТВ. Моя теленяня была. Мин оскуолаттан кэлэн мин ийэм телеканал СТВ. Куораттар. Телеканал СТВ-га үлэлиир Орто дойду диэн телепередачалаах этэ. Ол онно ийэбин кэтэһээрибин, короче, кэлэбин, ону Алексей говорит, садись и смотри, говорит. Включал мне, угадай, что? Симпсонов. Да. Но я вырос Эти тоже... хасалаха. Ты оскола, оскола береме. Ол тахас. Тоҕон бес, Середины. тоҕон сеттең диye курдук. Бега елик пока. Вот ол именно была, конечно, мен эме телевизор отоғым, мен бэйэм телевизор отоғым. Я помню, Но уже другое телевидение. уже, да, и вот как, какое, ну, вот 90-х, вот дикое телевидение. Я помню НТВ, вид, помню убийство Листьева Владислава, вот такие. Помню вот Лебединое, мне до сих пор нравится балет. Я, ну, к культуре я как отношусь сейчас только к культуре. Я вот начал в Институт геокультурного развития, устроился на работу, да. А так к культуре я относился постольку, поскольку у меня родители этим занимались. И это для меня было, ну, просто как это, ну, как, ну, просто всегда было. Да, постоянно тулалыыр эйгэм буолла. Постоянно ол туһунан кэпсэтии, дьоннор туһунан проблемаларын, культурамнык, маннык. Поэтому как-то я серьез как бы этот относился как мы, ну, части жизни, поэтому сильно не этого. Онтон билигин буолла кэлбитим вообще атын эбит дүүн. Ол иһин буоллаҕына мысль потерял я. Бэйэҥ көлүөнэн туһунан кэпсэтэ. Бэйэм көлүөнэм мультикультурный. Так, не да? Мультикультурный. Мультикультурный. Мультикультурный, это киһинэн буоллаҕына биһиги все-таки туох нас еще называют там потерянное поколение дииритилэр. Не дииллэр Ону буолла мин санаабар биһиги буоллаҕына мөккүһәри гынабын биһиги буоллаҕына вот Ариан Арианович вот говорит, у него советская теленяня, то есть это он конкретно у него, поэтому у него мозги так Четкие, работают. хорошие программы. У нас была, видишь, ыһыллыы бириэмэтигэр, онтон билигин биһи оҕолорбут более эдэр ыччат вообще тыттар дии. У них биһи көлүөнэбит это медиаторы, я думаю. Вот между серьезным старшим поколением и вот, то есть на нас большое бремя лежит сейчас. Переходник. Переходники, вот. Даже так. Переходники. Полупроводники. Переходник была Так, маны кехайып холура хэп. Меха тыһыре булакпыт диэбит Ол Симпсоннар биэхэ оннук нефтопия этэ очолорго. Туора көстөр этэ. Мин көрөр этим уонна куһама клякса. Эпти, тотегин меха о дьэн хебеске телевидениенан, тотегин биир эрэ канал бар, Орбита 3. Үтө күнү сүүскэ холбонор этэ. Ону улаана уһун мультиктарга тэһэр этим. Ону улаана программаны хаан көрөҕүн, ону мультик, мультик, мультфильм диэн бар. Ону художественный мультипликационный фильм диэн бар. А, то есть полуторачасовой. Ага, онтуката улаана ону кэтэһэҕин. Художественный мультипликационный фильм. Оны че хаҥа жыл хаҥанагын Дисней в основном. Ох, хэбескей кэпсиилэр у меня Хэбескей программаға. Оны улаана Оннук хэбескейге оннук бар этилен. Ага, хаттах маннык программаны лаган хэпте. Кэлэр. О ханнык Например, ну какая? Мин тыыбын. Орбита 3 программата кэлэр. Хэп. Оны хаһыкка аһаҕын онно улаҕана бастаан эһээм ылан баран наадалаах тугун ручканан бэлиэтии. Сонуннар время оннук маннык да человек и закон индиегун. Онтон эбээм бэлиэтиир атын ручканы. Ол кэнниттэн кэлин мин бэйэм өйдүүр буолбуппун кэт. Ол иннинэ миэхэ бэлиэтээн биэрэллэр этэ. Кыһыл фломастерынан мультики, мультики, Бу баняҕа. Бу баняҕа. Мультипликационный фильм, да? И художественно мультипликационный фильм. Өйдүүр, хронометражтар надо. Мультик була 5 мүнөтэ иһигэр буолар. Мультфильм буоллаҕына 2-3 мультика дүрөхтөрүн сөп. Это мультфильмы диэн. Мультсборник они. Үс игин буолуон хэп, оны мүнөтөтөн 10 мүнөтө буолар. Онтон художественный мультипликационный фильм хэпте отуттан оннуар чаастаахтар кытта баалар этэ. А, ну да, 30. Да. Отут буолар этэ. Чаастаахтар кытта баалар этэ. Эсэ халгыылаах эмиэ баар буолааччы. Холоро мин чаастаах холоро очолго 19 сыллаахха ким Хиросима диэн аатынан таххыл киинэ дүүн гына ман гына босоногий ген эбит дьигинэн. Японскай. Я вспомнил босоногий ген тоже. История быһыытынан булаана. Хэбискэй буолбатах Хэбискэй хаҕана аҕон тоҕус Мультик Аниме, это же аниме. Билэбин гына мин маннык диэн өйдүүр этим. Хэбискэй ойуус очолорго. Мин хэбискэй оҕото буоллаам. Хэбискэй ойуус биһиэхэ оҕолорго талан көрдүнэр диэн туруорар диэн өйдөбүллээтим. Оччоҕо дьаммын. Ол ата ханнык баарар тас дойду мультига буолуон сөп, гынан ман биһиэхэ талан аҕаланнар уураллар. Баны көрүн, бу үчүгэй мультик диэн. Ону мин булан ол Хиросима диэни көрөн бараммын олох этэргэл Шоке. Шок. Я был в шоке. Нам в школе показывали. Я помню, вот так я в апреле шел и был в шоке. Вот так. Братан, анык аниме была, да? Вот так и шел, я помню. Ону ола маннык этэ. Таһдьа ньүһдьэ биһиги уопсай оҕолор олохпут дии. Ону бары билэбит Хиросима диэн уһун мультик кэлэрин. Биһун мүнүүтэлэ программа оһоруллан турар. Туох туһунан билбэппит. Так. Ону таһдьа ньүһдьэ хаһан буолар наар ол туһунан кэс. Хиросима диэн тугуй, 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 Хиросима диэн тугуй да? Онньугу тэрилэһэ онньугу хайын. Онто этэллэр, буолара уон мүнүүтэ хаалла. Онньугу жуут оҕолор бары дьиэлэригэр Нет, Егор. Эпте. Оны мен товарыспар киэмин. Мене черно-белое этэ. Кини киэнэ цветной, олин цветной киирэн көрөлдө. Оны маныкына аяқ тутатам ола болбут. Тахаммамын шок. Ол киһи чумпу эпте. Уопсыга оҕолор бары тахамарана хаҥа оҕолор буттара. Эси туох болбутуй диэн. Босоногий ген дии. Да. Хиросима кэлэн туох кэлэн түөбэ. Атомный бомба кэлэн түһэр булаачы. И последствия как... Ол онтука да көстөр. Умайан алалар. Бу мультик оҕолор умайаллар. Взрывная волна вот так берет. Ону оҕолор көрө олорон эрэннэ аҕа тоҕус сыллаахха ытыыбыт биһиги. Маннык ону һэрии буолбатын диэн өйдөбүл киирэр буоллаа дии. Ол оннук мультиктары көрдөрөр этэ. Хэвискэ хөвүс телевидениета. Дьэ ол кэнтэ этэргылы там вид туда-сюда рекламалар киирэн барбыттара кыдьаас дьоннор буолаана тугу хөбүлээбэттэр этэ. Чэ били сонуннарга диктордар түргэнни хаҥарар буолбуттар. Урут бытаан байтан хаҥараллар этэ дикторская будан. Говорит Москва. Онук да? Онтон примерно «Добрый вечер, дорогие друзья, мы начинаем наши новости». Не. Он ол кыл кылгастык. Ону тугар гымтыр, маны тугар гымтыр, инне тугар гымтыр, ону бүтэ холуура. Тут кылгаһый, тут тугуй тоҕонник быһаараллар. Оҕонньоттор өйдөбөттөр этэ. Я той темпа туларыйар булла ди. Оны он кэтте булана мечта всех детей видик, видик, оны видеоплеер. Мин бастаан аҕон тоҕус сыллааха ханнары көрбүтүм, тоҕуһун сыллардаах. Индустриальный прорыв. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ бэйэбитигэр, дьиэбитигэр тоҕуһун биэс сыллаахха олох көрдөһөн ааттаһан эдьиийбиттэн эдьиий махтал. Айва диэн ааттаах видеоплеер. Айва видеоплеер. Дьэ онно дьэ көрдөхпүт дьэ. Наадалааҕа наадата хуоҕу, кирдээҕи кирэ хуоҕу бурда. Аны ол аһар кириттен головка кытта киттиер аны ылан кумааҕына. Дьэннигина оланы кыдьык мультикультурнайдарбыт биһиги. Туга. Онна максимально кыта аскы инник эми иккен биири токкуйду эппит, онна кыдьык биир переходниктер эбиппит диэн То тергин бу хаға үйе дьоно буотахпыт биһиги. Биһиги оллаҕына аспыт үйе дьоно буолбатахпыт. Биһиги хаттар ичиккер Междуречие. Да, оннук олоробут. Междуречие. Право, так сказать. Да. Инник гынан булан биһиги бу бөһөс үйе хаамай кылаатын, искусствотын, культуратын, олор биһи культуратын ол качестволар оллохпут диye үчүгэйин биһиги оҕолорбутугар сеннер битигэр тиэрдиэхтээхпит. Ол ата этэргылы маннык баалстыбы бар. Үчүгэйин куһаҕанын булан быраҕан кэбиһэбит. Мен ойукпутун дэһэп атын көлүөнэни. Холоро мин кыдьаас дьоҥ улааппыт киһибин сөп. Мин миигин ииппит дьоннор хүббэ тоҕус отутус сыллардаах төрүөх дьоннор. Эп инэн булаана кинилэр тэҥ хаастаахтарын кытта тэҥҥэ кэпсэтэбин мин бии киһи курдук. Хороҕор кэпсэтэ олорон этээччибин. Чэрэ тэҥ хаастаах курдук кэпсэтиэхэйин ньамама кэпсэтэбит. Тугу барытын. Аны гынан бэйэм туохпар илдьэр була. Историяҕа, ону таһынан була культураҕа, музыкаҕа. Эпте. Онтон балыстарга, ол аата түөрт биоһуну сыллаах төрүөхтэргэ, түөрт хэттэлэр, түөрт аҥастар, биоһун, биоһун биэстэргэ диэри аһары кыһыйдахпына кинилэри мин эһээм саҥатынан мөҕөн биһиэхпин сөп этэ. Ытатааччыбын онноҕор. Ол кэнтэн эрийэн кэлэн баранна бырастыгын диэччилэр. Мииттэ хаста хыл аҕа дьоннор буллаа. Ити биэһин сыллаах төрүөхтэр ортотунан ылан эттэххэ эмиэ мультикультуралистар. Ну да. Ол хаҕана телевидение хочо хуох этэ. Ну, 60 Ол гынан баран ити кэмҥэ чуолаан периодическай бэчээккэ элбэх омук литературата киирбит. Хемингуэйда эҥин холобура эти улахан автор Рэй Брэдбери, например, да? Они этим зачитывались. Читайте, ребята. Да. Да. И в этом плане это чистое поколение. С другой стороны, она холобура ити Аммоһовтаах Ойуунскайдаах көлүөнэлэриттэн кинилэр атыннара не кинилэр аҕалара буолла вот родители их олор атыттара диэн буоллаҕына кинилэр только вот сугубо были четких границах кэлин была идеологическая форматы киирдэхтэрэ ол гынан баран бэйэлэрин ити национальнай туох культурная платформа олоҕуран итилиннэхтэрэ. Культурная платформа. Да. У нас есть культурная платформа? Есть, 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 есть. Холобура буоллаҕына. Олоҥхон биһиги сахалар дьоллоох омукпут диэхпит иһин. Мифологическай тугун быллаана контурун олус киэҥ. 200 тахха мифологический сюжет. Это очень много. Манна не эттэххэ. 200 тахха. Онтон быллаан, да. Онно туран быллаана ити шестидесятники так называемые. Холобура худуоһунньуктартан ылан көрдөххүнэ. Те ол иннинэ ким ким Марк Захаров холобура. Чулан. Согласен. Кини туох музыкальный туохха наһаа ыарахан тылын эппэккэ кини туох ийэ Марк Захаров диэн ким этэн? Марк Захаров диэтим да. Марк Захаров. Марк Жирков, они толкуйдууллар. Мен олох атаны бардым. Остап Бендер бар кэлбиби. Гайдар был претензию Марку Захарову диэригина иһэммин хепте. Марк Захаров режиссер. Марк Захаров как Гайдай претензиялаах диэн истэхпинэ, онтон аны музыка карты букулалы буну. Марк Жирков. Марк Жирков кини туохун хаята ди. Его слушать любо дорого холобура. Вот. Григорянин, опять же, если брать. Гран Рамович. Да. То есть Григорян холобура Жирковын баһынай бында манна Григорянын то олох атын атын культура киһитэ болда. Ол гынан баран баллаана Ити били үөрэхтэрин таһыма үрдүгүнэн суолталаан ыллахха, кинилэр бу саха тугун тональноһын, музыкальнай тугун буллаҕына таппыттар. Аны аны куорат киэнэ бар. Гран Арамович холура айымньыларыттан ылар биһиги Саха радиотыгар Дьокуускай куорат паркатыгар диэн айымньыны хүдээн хөбүлээн истэллэр биһиги эрэллээх истээччилэрбит. Мин мин аһа өлүүбүн. Өтегин киһи хынньанна хылайдаҕына Ол Гран Григориан паркаҕа музыкатын истиэххэ наада. Хараххан симэҕин уонна ол музыканы кытта биһиги Дьокуускайбыт паркатыгар дьаарбайаҕын күүлэйдиигин. Ол оннук курдук музыканы хоруйбут киһи болар. Төһө да олох атын омугун иһин, очолорго омугунан хайдыспаттар этэ. Этэргэ дылы пролетарскай дойду буолла диэһэ. Ну, кэлэн манна биһи дойдуту үлэлээн, инник курдук улуу-чулуу айымньылары хоруйан хаалларбыт киһи. Улуу Онон туран буоллаҕына ити улахан туох культурнай почва диэххэ грунт буолбатах. Ол почва түмүгэр буоллаҕына культурный слой. Культурный слой солидный. Ити Мамонтовой фауны туда-сюда. Прикладное хаяргына. Ча боллунча, ладно. Онон туран баллаан холобур эти Алтонус сыл эти Марк Захарова вдруг я почему-то это вспомнил, да. В практическом плане шестидесятник. Да. Вот. Оставил после себя несколько очень интересных Работ. фильмов угу. и, и постановок. Да. Ну, в частности, Юнона и Авось Угу. Ол баллаана саха сыһаннаах туһуохту вопрос был. Сыһаннаах бу? Сыһаннах. Ленком. Вот, Ленком. Ол, ол гынан баран итиннэ төптөрү-таары утары сүүрэр сүүрээннэр киһи они создают единое такое вот понимание культурного космоса, да, нашей экумены там, предела всего этого. Онно холобура буоллаҕына мин оҕо иһиллэн саха культуратыгар олох бигэ сибээстээх буоларым холобура мин эһээбиттэн тахсыбыта. Биэс сааспар дылы эһэбэр улааппыт киһибин. Сахатыйбыт нуучча оҕонньор этэ гынан баран туох кинигэ Ньургун Боотур ити били ким толоруутугар Платон Ойуунскай айымньытыгар олоҕуран записьтаммыт холобура сөп. Ону холбуур этэ истэр этим. Онтон туран баллаана Аха Колесовы. Уонна то детсадка сылдьыбыт киһи быһыытынан онно Пушкин был ини. Уонна теленяне опять же. Вот это микс был культурный. Но с другой стороны, волна, ты думаешь, как это, вот это разные вещи. Оннук. Аны кыратык тоқтанлахан холура Гаврил Колесов ини Ленинградка олар бии товарыгар тиийэн. Оны кэпсээннэринэн олох кылгас бириэмэ Икки неделяны кырбат он чохонукка бириэмэ биэрбиттэр. Биэрбит. Бириэмэтэ ол товарыгар, улар товарыгар оннук эбит. Онно иччи хүдү улахан айымньыны эссе бэйэтэ оннук оҥорон бэйэтэ кырата онно эбиилээх Гаврил Колесов диэн. Ити ол Үдүү улахан биһиттэн айымньыбытын олоҥхону олоҥхолуу буолла Дьикти диде. Он эрэ Холобура, Ойунская айымньыта памятник был, литературный. Онтон быллаана ол Гаврил Колесовын быллаана туох туох те аудиопамятник. А, сеп. Не диэххэ Аудиопамятник. Аудиопамятник. Ньургун Боотур. Да. Гаврил Колесов. Олоро буоллаана ити туох музыкальный туох нотной композицияларын буоллаана везде встречается. В разных как бы вариациях. Хотя там пять нот, наверное. Вот. Но тем не менее, да. то есть это, это вот полнейший... Универсальный язык. Универсальный язык. И он доступен, я думаю, многим. Другое дело, Валлана Холовра, чем я от татарина или от башкира иной, хотя мы россияне все. Угу. Потому что у меня есть вот в моей матрице там, хотя я в определенной степени татарской культуре осведомлен, Холовра. Маны билесэ тиэхэ наада. Һэ маны үһүн историктар бу тиэхэй. Олары биир дипломнаах Максимилианнын историктарбыт, биир альма-матердаахпыт, биир этээс күөрэммиппит. Анаман кинимииттэн арый. Курсuna кыра диэххэ. Антон Булана эн искусство киһитэ Арий Арианович бу этэргыллы айаргар, тутаргар, уруһуйдургар, дизайн оҥороргор ылын да үгүтэ ылан туруба булаан дии. Ого, ону табыллыбат. Мин бир историяны дириҥник көрүөххүн наада. Эдэргэ холобура туора символ оҥорор буолахына улус холобура хакас түһэриини. Товарыс Ермолаев биэхэ маны туора символ надо. Ну вот есть. Ага. Холобура. Исполнение Арианы Леновича, да? Да. Ага. Он ол символы ылын ылан хайдах биһи пока куяра кытта муннук антенна суох. Үөрэтиэхэ наада болар. Онтон миэхэ бу аҕыйах хонуктааҕыта симэх тугунан көрдьүһэн туох карта уруһуйдаппыттара. Вышитая карта Якутии. Вышивкаламмыт. Икки быһа я киирэммин материаллары үөрэтэр буолла. Мээн ылаҥҥын кырдьык тугу уруһуйдаабаккын. Толлубах буолла Аны композициятын эйин бэйэтигэр ситимниэххин наада. Билин техника баар буолан саҥа маннык сүргүтүллүбүт технологияларга киһи араастаан элбэх оҥоруон иһин. Сөп, эн үчүгэй бэйэн туохпун дэнэ, художникпын дэнэ, дизайнербин дэнэҕин дуу холобура, билиҥҥи эн ити. В творческом смысле я художник. Так, художниккун, сөп, По профессии я больше, наверное, вот где-то архитектура, дизайн. Архитектура, дизайн, художник. Да. С другой стороны, она, у меня и опыт есть управления проектами, управляющий проектами. Вот. То есть проект проегын баллаана туга киэлитэ туох халааннаах улахан боллаана араас өттүлэрин барытын хайыаххына. Сәбә, чоно күндү истәчләге көрәшләге бара миха. Леонардо да Винчи саганы кини сыгар тиен баран, я дизайнер диэбэ булан ди. Оччотоҕо кэм гынама туба дизайнерскай решениялар оҥороллоро эбитэ буолар архитектурно дизайнерскай там гынама атын ааттаахтара эбитэ буола гынама кинилэр сүрүннээн художниктар диэн ааттыыллар буоллаҕа дии. Оччотоҕо кэмҥэ да. Онто билигин Бартоннук булбатах. Аха, туох диэн буолара? Холобура буоллаана Умнулуу ба терминнэр бааллара буолуо дии. Тылга уопсайынан туохтук сыһыаннаһыахпын истиҥник уонна болҕойон туран. Художник диэн нуучча тыла буолла. Сахаҕа буолла художник диэн тыл суох. Уус уран айааччы. Уус уран айааччы. Уус көнөрү уустар баллар. Ремесленники. Вот. Чем маляр от художника отличается, да? Холобура. Пушкин Гвардия, опять же, Пушкина вспомним, да? Художник, варвар. кистью сонной картину гении чернит. Вот. То есть была она, это к конкретному относится периоду, холобура, непосредственно сорох автордар была она туохха ити мазне поверх иконы Троицы Андрея Рублева связывают. Некоторые была она ким Леонардо үлэлэрин горе реставраторы сверху малевали. Вот. Ага. И тот, и другой гений mm. А какой-то художник, художник, да, маляр, грубо говоря, да. Үрдүнэн была она носит. То куда была? Гений, он создает смысл. А ремесленник, который вот маляр, не тот высокий ремесленник, да, который я имею в виду. Олор чороону кыһар киһин буоллаҕына ууһун буоллаҕына мас ууһа улахан мындырдаах кини айдарыылаах эрэ буоллаҕына оҥорор кыахтаах. Мээн ылла да кыһан киирэн бардаҕына, ну, форма не та, вот, и содержание не то. То есть вот гений и вот разные вещи. Холобура билиҥҥи искусство сыһына эттэххэ, чуолаан эстраданы ылыахха дии. Дьэрэ. Эстрада буоллаҕына сэбиэскэй кэм хаҕынааҕы терминология баар. Советская эстрада. Это были направления искусства легкого жанра, так называемые. Народные жанры. Эстрада. Нет, не народные, это просто легкий жанр. Легкий жанр. Это народ, народный это фольклор. Там, Ага, и эстрада. Норуокка чугас. Да. Легко воспринимается. Көрүҥэ. Норуокка чугас искусство көрүҥэ. Типа легко воспринимается, Да, да, там да, смотрит, да, исполнение чэпчэки. Да, да. Холобура буоллаҕына, билигин сорох эстраднай туохтары истэбин, они на уровне академического искусства. Магомаев. Тот же Магомаев там и так далее, да? Олор море-море, да? Ну, а у них академическое образование. Билебит, море-море, да-да-да. Это не классика, не оперное искусство, это эстрадное искусство. Моя мама так Но любит тем всё не это. менее, ты вокально это поднимать нужно, да? Это же сложно. Или была она Пол Моря, музыкаларын ылан көрө. Пол моря это вообще академическое по, может, не по содержанию, а по форме точно. Да, а так была она содержание-то та эстрадное же это. Да, эстрадное, но Стоп. форма Я все вас понимаю. Вы о чем? Да. Я не в курсе некоторых вещей здесь. Ну, мин билим маннык көрөҕүн холобура Холобура этиэхэ Пол Моря диэн оркестрын ылан көрдөхпүтүнэ биордахпытын төбөбүтэ бар. Холобура погода музыката, Да, да, да. мир животных, блин, кэпсэттибит дии. Холобура Вот видишь, я как бы- Ичи музыката Жан-Поль Жар. Ага. Холобура кими ылан көрүөххэ? Холобура Морриконени ылан көрүөххэ. Это что, эстрада, хочешь сказать? Да. Это эстрадный жанр. А у нас тогда что? Ну, в России. Ну, это эстрада в формате инструменталки. Да. А, все, все, все. Онтуката була кэлин бар классика кулуялын сеп. Молун хеп. Вот а? Ну, Молун септе. холобура Песняры Ну, 500 сылынан. были. Песняры были, есть, то есть. Есть, есть. Они эстрада? эстрада. Эстрада. Тоже вокально, инструментально. Но для того, но чтобы, не ансамбль. допустим, Поль Мориа, нужно было иметь академическое музыкальное образование. Да. С улицы человек просто так это не сыграет. Ну да. согласен. Хотя вот холобура кэлин рок хайысхата бар да дии. Рогун это... С улицы может сыграть. Это с улицы можешь сыграть, да? Ну да. Типа. Ну, между нами. Ну, говоря. типа. Но просто так тоже не сыграешь, потому что у тебя Учиться что-то надо, должно да. быть было. Связь должна быть. Я тебе Ну. ким ден ким Я же не пойду играть сейчас рок. Ну, как бы я могу научиться там что-то делать, но делать это как люди хотели бы, я, наверное, не смогу. Так, холобура ким не дано мне. кине бар ди. Ким ди, барабанщик туһунан. Голливудской. Не знаю. Одержимости натта. Ана джазмен дегене, аны оланы алла үйө орлон турар ди. В рок идут неудачники диэби курдук. Джазовай тохтун үрүлүбүттөр рокка бараллар диэби курдук. А мен күлбүтүм, күлбүтүм, хэ. Джаз Джаз и рок это диссонансная музыка, по идее. Это не гармоничная музыка. Ну, дигинен биир иеллээхтер аҕалаахтар курдук болон тахсар Но буолар. джазка так и почти тох и есть. поэтического формата нет. Роккар это обязательно сопровождение практически. Как это, в джазе нет поэтического формата? Нет. То А есть, как же Нет, в Новом имеется- Орлеане все вот эти вот Там слова меньше всего, а в роке... для разогрева, да? Типа а таких. слова в рок-музыке это Основа. один из этих. Согласен. То есть это сокресие какое-то. Русский рок жив. Джазка туох бар дии? Музыка ол. Интонирование. Там холобура ким дииллэр этэ тыла хуохалыыллар. Да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Трололо там. Трололо, трололо. Ким не аттылар это не мелодин ким о жо умдан бистим бырастыгын. Нәтче осана никтен термин бар. Осана аны оннук музыка, оннук ырыа хепте, аны кини интернациональный. Баш тохтаан тугу. Жиня интернациональная музыка. Буолалар. Та биге ырыаны музыканы осунан Интернациональный. Ага, кини оланы омугу Рок поэтической буоларын быһыытынан киниэхэ оланы смысловой өттүгэр өҥөр форматыгар улахан болҕомто ууруллар был. Джазом был, это больше настроение, хотя можно вспомнить, допустим, американских исполнителей. Ну, угу. Там про Долли, там Армстронг, например, да? Он же вот пел. Нет, вот. Джазовые певицы еще есть. Есть. Арета Франклин. Да, да, да. Холобура, холобура Армстронга я вижу, как он стоял практически он как предрок. Да. А, все, это там все не холобура, это уже не совсем настроение. Там есть Ити туһунан биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит эбит. Рок-н-ролл диэн тугуй, рок диэн тугуй, ону хас хайысхалар бааллары, психоделика диэн тугуй, шаманский рок, Рок-олоҥхо. Аны рок-олоҥхо диэн эмиэ баар дии. Сеп, осан бит туха тиэни эбит. Бута эстрадное искусство диэтибит. Оны улана бу кэпсэтибитине аныгы искусство диэн тугуй диэн. Аны улана эн эттин бу. Эстрада диэн бу ааспыт үйэ. Этэргэ дылы урукку система, урукку система киэнэ диэн мин эбэн биэрэхпин сөп. Төтөген улана эстрада дьиҥнээх холобура инник идеологическай туохтаах буоллаҕына. Холо чисто идеологическай иһин биэр онно бравалардаах кулла диэбит туора рамка игэр сылдьыахтаах дии. Улата улана онно үбүлэниэхтээх. Аны үбэ буоллаҕына плановая экономика как-то көстөн кэлэр миэхэ. Плановая экономическая улата хакас. Да. Вот бюджеттен баччыны көрөбүт. Да, бюджеттен баччыны көрөбүт булан быһытына. Эстраданы хайыннарын. Биһиги госзаказка тиийэн эрэбит бу. Туртаҕыта туох буолбута диит. Собрание общественности түмүү минден совет создали по духовно-нравственным. Ол бир садайчы буоллаҕына госпрограмма хуруйан госзаказка тиийэр. Поэтому это впереди. Да. Да. Исполнительлер конкретно үлэлэһэр дьоннор надо. Өйдөтөхтөр. Холобура художество диэн. Холобура это мин сүрүн определение холобура. Ну, сейчас он самый близкий к Богу государству. Не, вот художество диэн бэйэтэ браваларда билэриктах, оконнаах булуктаах була. Это онотон мин дьиҥнээх терминин билигин эппит. Бу бу биэригэ. А так арааран кэтиэм дьиҥнээх термин. Политологом можешь не говорить. Поняли баҕара эйин арыйатын буолуо. Билбэтим, э. Төмин көрүбүн арыйатын. Сем ону улаана чэ очону хахалар биһиги көрөбүт. Хаҥа технология бар, цифровизация, интернет күүһүрдэ, үрдэ батталанна музыканнардаахпыт. Үрдүкү музыка үөрэҕэ баар буолла, оркестрдар бааллар, народниктар бааллар, классиканы оонньууллар, джаз оркестр бааллар, Егор Ефимов красавчик. Холобура, вот тоді. Дьэ, оччоҕуна булаана аны бу эстрадный искусство дии буоллахпына музыка эрэ буолбатаа манна. Үҥкүү, бити, там хартыыналарбыт, туохтарбыт этэргэ дылы хаапска да аныгылыы көрөн түһэрии киинэ байым бурта. Ол ата Олох атын термин төрүүр курдук эбит дии. Олох атын термин үөскүөн сөптөөх. Или төрөөбүт уже барды. Ох, төрүүлик. Ох да кини. Ону туох. Куда заложить семя? Да. Кем кэрдис анааран көрөҥҥүн анализтааҥҥын хаҥа термини таһарых. Сәп, оччоҕуна маннык тиэхэй. Биһиги бу көлөнө олоробут переходники. Бу хаҥа үйэ, 103 саастаах үйэбит толору дьиҥнээх олоҕунан сиэрдээх олоххо барарыгар. Вот ити биһиги көлүөнэҕэ, эдэр көлүөнэҕэ диибит. Эдэр көлүөнэҕэ эдэргэ бу хаҥа искусство ол эстраднай иһинэн көрөбүт. Би опернайын таарыйбаппыт, художественный самодеятельность таарыйбаппыт. Именно искусство көрүҥ эстрадное искусство саҥа таһымҥа таххыбытын өйдөтүөхтээхпит уонна ол ону кинилэр сайыннаралларыгар дьулуһуохтаахпыт диэн буоларда. Уопсайынан манна туох. Ити боппуруостарга үлэлиир анал идэтийбит специалистер баар буолуохтара наада. Үөрэтиэххэ наада бу тема улаханнык таарыллыбакка сылдьар. Кадры. Искусство хайда турар? А, бэйэтэ де. Бэйэтэ бэйэтэ. Да. Вот мы, почему мы не можем иметь саха, саха народу сахалартан какую звезду? Вот Невозможно. Спорт иҥин бар буолааччы дии холобура спорт. Спортка хаччуганнар иҥин ким эрэ чемпион иҥин чемпион буолааччы вот кыах туруктаах иҥин буоллаҕына. А почему у нас так не получается? Вот одну такую звезду, я не знаю. Поэтому вот нужно осознать, потому что эстрада это старое словоупотребление. Это, во-первых, все уже ушло. Эстрады на самом деле вот в нынешнем в таком положении нельзя словоупотреблять уже. Абсолютно. Не, өйдөтүм. Ону холор бараган биһэн диэн өйдөмөн эһиги хэпти. Кини бэйэтин хадаачатын толордо ди. Бэйэтин хадаачатын толордо. Эстрадное искусство. Кыһыл көмүс букванан там бриллианнан бараммыт olan Я не против. Бум. Вот ди. Оны ол эстрадаға үлелээбит хаябыт дьон сэргэ кинилэри биһиги олох оннук убаастыыбыт, өрө Это гастрокам почет тем олар булар. Вот ди. Оны де ол кини төрөппүт былырын быһыытынан хаҕаны төрөтүөхтэх. Уже хаҥас этап болар буолла дии. Инна мулана биһиги хаалбыт сүппүт былыргы искусство диир бырааппыт суох. Оннук дэниллибэт даҕаны. Ол гынан баран баллаана туох бу саҥа сүүрээннэр үөскүүр кэмнэригэр холобура искусство араас хайысхалара они между собой короче есть да схождение ну. вот холобура ол түмүгэр була синтез үскүүр синтез түмүгэр буоллаҕына хаҥа сүүрээннэр үөскээн тэнийэн хайдан бараллар ол быһыар буоллаҕына этническэй форматын эмиэ баар холобура хотя холобура самодеятельность нужно отделять от профессионального творчества это разные вещи Как в спорте да и, да самодеятельность это это как это сказать это форма досуга А идэтийии буоллаҕына это хобби. Да. А идэтийии буоллаҕына это форма да, зарабатывания денег. В том числе. На хлеб, вернее. Сэ, онтон маннык буолуон сөп буолар сантехник сантехнигин үлэлиир кини сэттэ чаас үлэлиир холобура алта чаас үлэлээн күн аайы сантехник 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 онто ордуу бириэмэтигэр баран ыллыыр 5 чаас устата саксофон оонньуур да 5 чаас саксофон кини сантехник ту саксофонист саксофонист буолбатах буолла. Он, короче, любитель. горизонтально сантехник. А вертикально он саксофонист. Да, может быть. Сэ, вот меха художественная художественная самодеятельность деген оло мен уластыбын. Э, оны меха холобурдарым баалар. Олар мен эбэм балта Клара Ивановна Ксенофонтова, кини кандидат биологических наук. 60 сыллартан Сарыал ансамбл солистката. Билигин булаҕына сынньалаҥҥа олорон эрэ Сайсар ансамбл солистката. Ну, кини кандидат, ученый, биолог. Институкка наар үлэлээбит. Оны иллэҥ кэмин оннук сылдьар. Ол иһин билин үөрэр-көтөр, этэргэ иһин ааһар аатта гынан баран наһаа үчүгдүк биири ыллаан туойа сылдьар. Биири хайыаххына холобура буоллаҕына полипрофессиональный дьоннор буоллар. Так, анан баллар дии. Да, айылҕаттан маннык холобура были композиторы, которые были и химики. По-моему, так всегда. Ну, Кстати, композитордар этэр булахан бастакы профессиональный композитор Моцарт. Ол у Бетховеннай профессионаллар буолбатахтар. Аха, кинилэр булаҕына бай дьонор буолаа дии. Эттэххэ судук эттэххинэ. Вот дии, онно улаан оттон сөбүлээннэр музицировали, оны писали. Онтон, ага, онтон Моцартын буллаҕына именно айымньылары айан онон хамнастаммыт киһи. Оны онтон олох элбэхтэ. Этэргэл сылы ыраахтааҕылар художестволар баһалсы биэкали. Биэха. Да. Королевский заказ. Королевский заказ для Моцарта. Давайте издам королевский. Не, в Китае, наверное, императорский. Не, там, то кытайдар кенер кимнени урукута. Биһиги император диэн ааттыыбытынан кинилэргэ атын бутта. Ох, кинилэр кинилэр все-таки мне Император диэтэхпинэ мин миэхэ хатара Леонид 300 спартанцев хайыр. Хата Кытай руки Да, туох наука өттүнэн аналиһы ыытар кэрчилэри үлэни ыытар суолталаах. Тоҕо этэр ханна эрэ туох үрдүгэр таххан көрүөхтээх буоллахпыт. Онно ханна баран иһэбит дуу, баар олох ханна эрэ хойу ханна эрэ олох хойгор ханна эрэ аты иһиргэ баар. Сөп. Не туда идем. Дьэ, бүгүҥҥү улан усунан бу кэпсэтиибит, чэ кэпсэтиибит, чэ, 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 түмүктээн эрэбит диэххэ, чэ түмүктээн эрэбит. Олох бүһүн тон тахха мүйтэ олох сып курдук аһаабыттар. Чэ, чэ дииллэр. Биһи улаана көлүөнэлэрбит хараҥа өттүлэрин, мөттөх өттүлэрин кэпсэппэтибит. Тотуган хата эрэ еще баары кэпсэтэ олорон эрэ мөттөх өттүн кэпсэтэр хочотоох ти. Отдельно можно. Анускырыгы олох бурузу олох куһаҕан эрэ кэпсэтэр. Шортс, шортс, смотрите. Кыраҕын да аны көрбүтэр. Я бу дьоннор аны көлүөнэлэри үөхсэлэрэллэр үһү да или хайтах буолар. Инигинэн булана билигин тезистен оттуу хайын. Эдэргеле бүгүҥҥү аныгы искусство хайысхата диэн буолбата, осонон эссик баарыйбыт, баараҕай буолбут, эссе улааппыт, уонна саҥа таһымҥа таххыбыт, ону биһи улаана, ону эссе бигэргэтэн биэриэхтээхпит диэн курдук өйдөбүлгэ кэллим мин. Дьэрэ, Максимилиан таһалыхай. Технология. Дьэрэ технология. Биһиги мин өйдүүрбүнэн кыра сырыттахпына технология манна хайдыбыта миэхэ. Урут маннык буолла. Алло, Максим, телефоҥҥа ириэллэр. Кредит тахсыгын до? Холобура куоракка буолла. Э, хөп, 5 час конно көрсүһүөххэ диэн буолбут. Оттон пейджер тахсыбыта. Короткие Стрелку набивали до этого. А? Стрелку набивали. Ну, 4 часа вон там вот. А сейчас пейджер, там, приходи туда, когда будешь, нигде мамам хуйер не буолла ди холобура. Или срочно позвони Хүрен. Ол кэннэ, ол кэннэ вот. Все. Сразу это шаг в тысячи, вот как рождение ребенка. Вот от зачатия до... зеркало. Вообще. Поэтому киһи биир воли, воленс, ноленс, как говорится, он на киирэр технологияларга буоллаҕа Вот если мы будем пользоваться, он на баһыйан холобура, баһыйан диэн. Мин холобура туох Не только баһыйан, вот реально раньше вот художник тен сахалы тыл уус-уран туох диэбитин уус-уран айааччы буоллаҕа дии айааччы уус-уран диэн уус то есть урут биһиэхэ уустар диэн туох которые кузнецы бы которые у нас ну в быту мы всегда почему-то вспоминаем те века которые археологические раскопки ну потому что раскопки да уустар буоллаҕына почему они самые уус уус аны буоллаҕына туохтан ойууннааҕар күүстээх төргүн огонь он же этот управляет вот он современный огонь Дьэ, Аряренович? Это технология. Меня тух судургу соҕус буолуо диэн туох биһиги осынан бу өй санаа хамсааһынын ол сайдыытын бэйэбит өйбүтүгэр туруктаах өйбүтүгэр килэрэн сааһыланарбыт суолталаах. Онтун былааны культурный кодтан үскүр. Онно искусство улахан сабыдыаллаах. Чулаан баллаҕына тыл сабыдыала олус күүстээх. Ол таһымыгар баллаҕына биһиги көрөр буоллахпытына бу уопсайынан туох диэххэ иһиний суолталаах бэрээдэктэммит система үөскүүрэ билигин туох весьма актуально стало. Сэмин биир этиэхпин баарым күндү көрөшө күндү истээччилэр биһи сахаларбыт олоҥхо дойдутун дьону эргитэ буолабыт олоҥхо дойдутугар олоробут ону олох умнуман диэн этиэхпин баарабын наһаа үчүгэй да олоҥхо олоро бу бурда олоҥхо биһиги улаана сахалар сахалыы токуйдуохтаахпыт Ону улаана Виктор Данилович Михайлов мин уһуйааччым, педагогум этэн турардаах. Сис мэйигин үлэлэт Уйбаан диэбитэ. Сис мэйи диэн учулай такая критическое мышление, логика. Эптиинигин буллаҕына сис мэйиибитин күндү доҕоттор сайыннары хайын сахалар. Эптиэ бу хаха хэрин олохтоохторо бары. Онна критиктаны бу хаҥа үйэҕэ дьэ бу сүбүй саастаах ыччаты кытта тэҥҥэ доҕордооммут иннибит хоту дьүки хайдыыга сиэрдээх олоххо айанныхайын. Манан биһиги чэ кылгас тү этэргыллы бастыкы хагалаабытын түмүктээтибит. Бата ди. Ариан Ермолаев, Максимилиан Захаров, эрэл эрэлик. Чудесно. Наговорили, да? Ага.